Tikulandire nomvera kulikonse kumene muli kuthawi ino ya kumadzulo, chotero mumve kulandiridwa. Ndithu tabwera nawonso umboni umene tikufuna timve kuchokera kwa m'bale Mr. Twaibu. Chotero tipemphe Mulungu akhale nafe pakati pathu. Muli ndine Evangelist John Chibanda 11. Chotero tiyambeni kumva kunena kuti mutsiku la lero timva zotani. Amen mpingo. Amen. Madzulo ano tikhalanso ndi nthawi komanso maola amene tikhale tikuphunzira njira imodzi mwa njira zingapo zimene mdierekezi amagwirira ntchito zake ku dziko lino lapansi. Chinthu choyamba tiyenera kudziwa kuti chipambano chathu cha ife ana Mulungu chagona mwa Mulungu wathu komanso mwana wake Yesu Khristu. Ndipo timagonjetsa ku dziko lapansi chifukwa iyeyu anatipasa ife mphamvu zoti tigonjetsere. Komano mchikhalidwe cha mdierekezi maso ake ndi pulani yake amayang'ana pa ana a Mulungu ndi cholinga choti ana a Mulunguwo awagwetse. Chipembedzo cha Satana chikamanena zomugwetsa munthu amanena kumuphonyetsa kulowa kumwamba, kumulepheretsa kukakumana ndi mbuye amene ndi mbuye wa moyo wa munthu komanso mbuye wa dziko lonse lapansi, kunkanikitsa kuti asakapezeke nawo mu ufumu wa Mulungu. Choncho Satana wayika maziko ku dziko lapansi ndi kuyikanso njira ku dziko lapansi zoti apeze njira ina kapena njira inayi yoti akalepheretse munthu kulowa mu ufumu wa Mulungu. Mmene ziwanda pamodzi ndi tate wawo Lucifer amagwirira ntchito yawo ku dziko lapansi, ali ndi mapulani ndi kayendetsedwe ka boma lake akamayang'ana za mpingo wa Mulungu ku dziko lapansi. Njira zambiri zimene ziwanda kapena kuti Satana mdierekezi amatsata, samangopanga chisawawa kapena kungopangapo asadayambe walingalira kuti kodi ntchito zanga ndikafuna kugwira ndigwira bwanji. Ifenso ngati ana a Mulungu tikufunika kuti mwakuthandizidwa ndi Ambuye tiyambe kumadziwa njira zimene Satanayi amagwiritsa ntchito. Lerolo madzulo ano ndikadakonda kuti tiphunzire ndi kudziwa kuopsa kwa usiku mu ufumu wa Satana mdierekezi. Nthawi zambiri mpingo ku dziko lapansi tikamauona usiku timaganiza kuti basi maola akwana oti tigone mmawa kutaninso kuchenso. Komano mwa maganizo ngati amenewa anthu ambiri opemphera tavulala, mipingo yagwa, mabanja asweka, ntchito za anthu zawonongeka, bizinesi zasokonekera, mgwirizano wawonongeka, tsogolo la anthu ambirimbiri laphwanyika. Mudongosolo la chipembedzo cha Satana, malo amene amadalira, nyengo maola amene Satana amadalira kwambiri usiku. Masana zinthu zikamativuta amakhala kuti usiku ndi umene iyeyi wagwira kale ntchito yake. Nayenso Satana mdierekezi powuzindikira kuti usiku ndi wofunika kwambiri kwa ife, anagawa magulu aziwanda ndi kusankhamo asogoleri m'magulu aziwandamo amene amawatcha kuti akalonga. Chifukwa chani? Amafuna kuupanga usiku kukhala nthawi yake yopambana kwambiri. Timalephera anthu nthawi zina pogona mapempheredwe athu, machitidwe athu amakhala ozizira kwambiri poganiza kuti ndi usiku basi tikugona. Koma okondedwa, usiku ndi pamene tsiku la mdierekezi limayamba. Kotero kuti chisangalalo chawo chonse chimachitika usiku, chigonjetso chawo chonse chimachitika usiku. Ndiye mu usikumo zimene adapanga ndi kusankha akalonga oti adziyang'anira usikuwo. Tikamangoganizira chabe nkhani yokhuzana ndi usiku, makosana usiku ndi woopsa. Nayenso ngakhale Mulungu
mukawerenga m'Bible ndi kuzisata Bible zozizwa zimene mungawerenge zimene zili zikuluzikulu zimene Bible mulungu adazipanga zokwana 12 zozizwa zonsezo mulungu adazipanga usiku. Kumbukirani kuti ngakhale chozizwa choposa chilichonse ku dziko lapansi chimene sichidzachitikaponso mpaka tikalowa kumwamba kutuluka kwa mpingo mu dziko la Igupto. Kumbukirani anatuluka usiku. So usiku ndi chinthu chopambana kwambiri kwa mulungu, ndi nthawinso imene mulunguyo amateteza ana ache, nayenso usikuwo sagona. Bible likuti iyeyo saozera. Diso lache limayang'anisisa kuti pakati pa usiku agwire ntchito zoyenera kuti chipambano nachonso chipezeke. Koma chinthu ichi tichidziwe mazulo ano nchakuti Satana mdierekezi ntchito zake amakonda kugwira kwambiri usiku, ndipo usikuwo sadasiyire tiziwanda ting'ono kuti timabebe mu ufumu wa mdierekezi. Tosalongosoka tiziwanda tawamba tija Yobu akuti timangoyenda tilibe mapologalamu amangoyenda chisawawa ata kupezeka pano tikunena pano ata kupezeka ku getiko alibe zochita kungounjikana mulungu mukamasegula gate basi kutawa kukhalapo basi alibe chochita chilichonse alibe pologalamu mabebe. Koma achaini yake eni amenenso amawadalira kuti ife ndiye tigwira ntchito yathu usikuwo. Amenewa ndi amene ndikufuna kuti usiku uno nthawi ino nyengo ino tiwaphunzire kuti dziko limve, ifenso abale timvenso kuti usiku ndi woopsa kwambiri, tisamautenge ngati ndiwongogona. Tamvera mdierekezi mapulani yake mmene adawayalira usiku adaupereka m'manja mwa akalonga okwana pafupifupi 7. Ndiye pa nthawi ino usiku uno tiphunzira ntchito za akalonga 7 kuti kodi akalonga amenewa amagwira ntchito yawo motani pa mitima ya anthu pofuna kuyendesa boma la mdierekezi. Chifukwa usiku ndi umene amaphika zonse zovuta za mawa. Apa chonchi omwalira mawa akwalemba lero, amene atawachose magazi mawa akwalemba lero, mabanja amene athe mawa akwalemba lero, ndewu za mawa mpologalamu yake akupanga lero. Alichire pamenepa akudziwiratu kuti mawa zizayambira apo. Kukamacha mawa akhala kuti mapologalamu wayamba kale kwachita fiti m'maganizo mwanu mwa inuyo mubongo mwanu. Ine lero mene ndikuchoka apa uyu asanditopese mawa lero lopobwerera ndibwera 6 koloko ya madzulo asanditopese patunda ungoganiza kuti asanditopese basi. Wakonza kale pologalamu yoti 8 koloko ikamakwana ya madzulo mawa anthu amenewa pazakhale zibagera. Plani yake amayipanga usiku. Choncho ife ngati ana a mulungu tikufunika kuzidziwa kuti kodi madzulo tikamagona mapemphero athu adzikhala olimba bwanji, chifukwa usiku ndi woopsa. Zimavuta chifukwa usiku anthu takhala tikuderera kuona ngati wawamba umene tafika pa point yakuti ngakhale kupemphera timapemphera titavula kale. Azimayi tasala ndi mahafu, azibambo maboksala basi tendizika pemphera kuziona ngati zophweka kuti tikangoti ame tagona pasopu, chifukwa usiku makosanawa amakhala akuyiyamba ntchito. Kodi zikumveka zimenezi? So makosana usiku uno madzulo ano nthawi ino tentimvanezi. Chinthu choyambirira usiku makosanawa ali ndi akalonga amene amatumiza. Koma tisadapite konseko mundilole kuti pakanthawi kanoka tiwerengekaye Masalimo 91 vesi yake ya namba 5 mpaka na vesi yake ya namba 7 ukuti kukonzekera kulowa mu chapter cha Exodo. Tisadafike polongosola akalonga amene amatumidwa kukagwira ntchito usiku, amene amaupanga usikuwo kukhala woopsa. Buku la Masalimo likuoneka ngati akutipasa chithunzithunzi cha makosana amenewa koma mwa njira yotere. Werenga mbale wanga. Masalimo chapter 91 verse number 5 mpaka 7. Verse number 5. Sunaopa choopsa cha usiku kapena muvi wopita usana. Verse number 6. Kapena muliri woyenda mu mdima kapena chiwonongeko chikuthera usana. Verse number 7. Pambali pako suzagwa chikwi ndi zikwi 10 pa zana la manja lako
ameni ameni polongosola nkhani yomweyi kundithirira umboni m'bale wanga Davide akunena kuti pali mivi yopita masana ndiye pali muvi opita usiku. Kazi kumveka zimenezi? Now, zinthu ziwiri zonsezi mpingo wa Chikhristu ukufunika uzidziwe kuti kodi chishango chimene tingapherere mivi iwiri imene imapita usiku komanso cha masana kuti tipambane. Tikayidziwa mivi imeneyi kumwamba tilowa ngati tikolowa m'nyumba mwa kazeni. Chifukwa tikhala tili well equipped tikudziwa zotiphonyesa kuti ikubwera bwanji. Chifukwa ambiri ali m'mipingo mayina asipembezo ali m'mapewa mwathu tapachikika ndi kuzunzika mivi ikumabola masana dzuwa likuswa mtengo ndikumatirasa mivi ikumabwera m'mabedi mwathu titagona tikupumula tapanga zonse tawerengera tadziwa chimene chachitika tsiku limenelo mtambasalale zayenda bwino kapena sizinayenda bwino pokagona kuzitenga ngati kuti iyi basi zinazo mmawa ndikuutenga ngati opanda ntchito mivi ndikumabwera ndikutilasa pakati pa usiku. So ndiyerekezi iye amagwira ntchito zake usiku ndi masana. Kodi zikumveka zimenezi? Wakondedwa tidziwe kunena kuti pokhala mu nthawi ino chipembezo cha Satana sichigonayo chifukwa chili ni mivi yake. Ndiye apa ndikufuna ndiyambe kukutchulirani mayina akalonga amene amagwiriza mivi ya usiku. Amen. Mu ufumu wa makosana amenewa alimo 7 amene Lucifer adawasankha. Lucifer adasankha makosana amenewa kuti adzimuthandiza kugonjesa pakati pa usiku. Kachikumveka chimenechi? Ndiye kalonga number 1 amene amathandizira ntchito imeneyi usiku amatchedwa kuti Mikagodi. Kalonga ameneyi otchedwa kuti Mikagodi paekha amayang'anira malegion 46. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye kuti malilongwe nzuzu Blantyre mwawerenge malilongwe nzuzu Blantyre oyang'anira ndi akwananga 46 yekha. Koma pambuyo pamene ingati kalonga ali ndanyamata amayenda ndanyamata 12 million yekha amene amawatumiza ku dziko lapansi. Pamene akondepo akagwire pati pamenepo akasokoneze pamenepo ndi wachabe. Chifukwa ndikalonga amene nthawi zonse maso ake amayang'ana nyumba mmene muli mtendere wa Mulungu. Okondedwa usiku umene mkulu ameneyi akanyamula mivi yake kuyamba kupita ntchito number 1 imene mkulu amene amagwira amaletsa nthawi zonse akakhala pamene popo ntchito yake iyeyi ndi kuletsa zinthu zabwino zisapite kwa ana Mulungu. Kazi kumveka zimenezi? Simungapeze chinthu chabwino chimene Mulungu akufuna kuchipereka ndipo simungachilandire mwaulere chifukwa anyamatawa otchedwa kuti Mikagodi amene akuyang'anira malegion 46 ntchito yake ndi kuyenda mu nyumba za wanthu kukaletsa zabwino zimene mukuyenera kuti muzilandire. Kotero kuti anthu ambiri akusausika masana kukacha mamawa zimene zinafunika kuti zibwere zimayima chifukwa choti Mikagodi anabwera m'nyumba mwanu ndi kukubolani nawo ni muvi oletsa kuti chimene munafuna musachilandire. Koma okondedwa ndimafuna ndikutsimikizireni kuti usiku wa lero ndi usiku umene Mulungu waupatula mwapaderadera. Akufuna kuti inu ndi ine lero tipeze zinthu zabwino zokhazikika kuchoka kwa Mulungu. Amen mpingo. Amen mpingo. Tisachite mantha koma tikhale ndi chidwi kumvesera. Amen mpingo. So ziwanda zimenezi kapena kuti kalonga ameneyi otchedwa kuti Mikagodi ntchito yake ndi kuletsa. Koma munimvese pano samangopita kukaletsa khomo lililonse koma ngati khomolo
anthu muli pa khomonu mumatchula Yesu, mukamagwada mumampembedza nda Yesu. Iye amayang'ana kwambiri mawu. Pamene pandikufuna pamveke bwino, pamveke motere. Dzina lakuti Yesu Khristu mukamayang'anizana ndi chipembedzo cha Satana, palokha dzinali nkaudani ndithu. Kotero kuti limatha kungokubweretserani mavuto dzinali pa moyo wanu pamene inuyo simupindula nalo dzinalo, chifukwa ino dzinali mukulitchula mwawamba mwapamwamba mukungolitchula chifukwa choti makolo abambo amayi anali a 7, makolo abambo amayi anali a CCP. Ndiye ku CCP Yesu amatchulidwa basi, ndiye mumangotchula. Koma mukamangotchula apatu olo muli wochimwa, koma mukungotchula kokha mumakhala kuti mwapalamula department ya Legion 46 ya Mikagodi. Ndiye kuti ikubwera kusakuzunzani. Kotero kuti akhristu ambiri ongotchulapo Yesu akuzunzika masanawa, kuzunzikira zayeni, apalapatika komanso ufumu wa Mulungu sakataniso sakalowa, chifukwa ni wochimwa anthuwo, sakhulupirira Mulungu koma amangonama. Basi Yesu basi. Koma pali Yesu pamene pa zikuoneka ngati zilibe Yesu kati, basi kumangotchula chisa kungonchula kuona ngati kuti ndikasirogani kena kache kuti kukhoza mangokata kukumango kachula. Ukamakachula ukudzipalamulirabe mulandu, usauka kuopsya. Chifukwa Mikagodi sakusiya zabwino sizikupeza, chifukwa pakamwa pako pamachula benda Yesu. Amen mpingo. Amen. So ziwanda zimenezi ntchito yake ndikuletsa zabwino zisapite kwa ana Mulungu. Amen mpingo. Amen mpingo. Koma tenti khulupirire kunena kuti ifeyo tili ndi dzina la Yesu. Kazi kumveka zimenezi. Tili ndi dzina la Yesu limene lingatithandize ife. Koma pamene tikuganizira sakuti tili ndi dzina la Yesu, ndimafuna ndiwonjezere magwiridwe abwino a ntchito aziwanda zimenezi ukaswiri wawo kuti mwina timvesese bwinobwino. Makosana amenewa amene amagwirira ntchito amayima ngati ma bodyguard okuteteza nda iweyo, koma kukuteteza kuti usapeze chacha zabwino. Kodi zikumveka zimenezi? Ndi chifukwa chake okondedwa mukaziona zabwino mukusemphana nazo chisawawa, moyo weni wokhulupirika mukusemphana nazo chisawawa, muzindikire kunena kuti usiku waine sunali wabwino, Mikagodi wandipeza. Kodi zikumveka zimenezi? Amatuma ziwanda zimenezi muzigawo za usiku kuti zitivutise. Choncho usiku ndi woopsa kwambiri. Amen mpingo. Amen. Number 2, usiku umenewu amatuma mkulu wina amene amatchedwa kuti Zenaya. Kazi kumveka zimenezi? Zenayayu ntchito yake ndikuletsa kuti munthu asamasulidwe pamene pamveke bwino. Chizungu ndiye chimveke bwino, kumuletsa munthu kuti asapeze deliverance. Kazi kumveka zimenezi? Anthu ambiri tili m'machalichi koma mpaka pano timageyabe no deliverance. Kodi zikumveka zimenezi? Anthu ambiri ali m'machalichi koma mpaka pano amadwalabe matenda omwe wachizimayi koma abunomo akukanika kuti kumasuka. Koma zikumveka zimenezi? Chifukwa chani? Zenaya amaletsa kuti ngakhale muli pa Mulungu koma amalimba mtima ndikukuletsani kuti deliverance isachitike. Chimene adakupachika ni makolo anucho kuti uyu sazakwatiwa chintanda chimenecho udasenzacho, Zenaya ndamene amachipanga kuti chidzioneka chopepukako. Iweyo basi ngati ndinendeka asisi yangaso na usadali mamuna ngati kuntundu kwathu mmene kulili kwathu apa banja ndi antioka ife tonse ukunyadira mesa ndi Zenaya wakusenzesa ukukanika kuti ndi anthu ayenda profeti pa profeti wina, ndege ku ndege ina, kukafunafuna madzi ku madzi ena, mafuta ku mafuta ena, mchenga ku mchenga wina, mchere ku mchere wina, kusata anointi kuti amasuke koma sada masuke. Chifukwa chani? Sada ziwe kuti Zenaya anabwera usiku kudzaononga. Makosana mvesesani.
nthawi imene tinali ku chipembedzo cha sataniki ife sitimadabwa chifukwa ngakhale fungo limamveka chama pa 64 kuti dziko likuda tsopano makosana abwera kuzagwira ntchito ngakhale zochitika kanthawi kamene kaka zimakhala zobalalika kwambiri iwenso lokuyenda pa msewu 4 kufika 6 mutu usomakhala usakugwiranso bwinobwino chifukwa chani chipani chosausa kwambiri chikutsika kuti chizakhale pa duty madzulo kuti zikumveka zimenezi. Wokondedwa tisamaganize kuti dziko likuyenda chimozimozi ngati mmene inu ndine tikuganizira. Dziko labalalika lapombonezeka chifukwa chani Satana ndiyerekezi pamene akuyembekezera kuzakhazikisa ufumu wake woti alamulira in full force zaka sikungobwera 2030 kupita huko pamene tikuyamba kulowa mu new world order. Iyeyi wayamba kale zaka zonse zakumbuyozi kupana ndi kupanikiza anthu kuti alephere kulowa mu ufumu wa Mulungu akhale mamembala ake atasenzesa zinthu zimene munthu akukanika kumasuka nazo iyeyi amaletsa. Kuti zikumveka zimenezi? Mungagwade tsiku lina mukupemphera kuti Ambuye ndithandizeni ndavutika chakuti mukumapemphera koma tsopano pemphero lija lili pakati mumamva mu bongo mwanu akukuuzani zinazi ingonsira Mulungu kumamva iwe yakundiletsa wina wake basi uliona kuti pemphero lija lachoka pakulimbika mtima paja basi langofika no pakamwa likungotuluka ngati nthano Ambuye ineyo kwatiwo basi zopanda munthu kulankhula kolimbika mtima mmalankhulo kuja kwachoka chifukwa iyeyi ndi defender wamkulu kwambiri oletsa kuti munthu asamasuke. Okondedwa ndikunena kuti madzulo ano paliponse pamene munthu amve zinthu izi kumwamba kuli Mulungu. Ngati ine ndili pano ndikulankhula ndidagonjetsa akalonga amenewa chifukwa cha Yesu. Choncho ndizotheka munthu kupulumuka kumasuka vuto la mtundu uliwonse limene layenda chibadwa layenda kumtundu layenda momabwereza amenewa azena yawa ndamene amabweresa matenda apa mwezi matenda apa chaka matenda a season akulu ake ndi amenewa. Kodi zikumveka izi? Mutu mawa pa 5 pokapoka nimamva chobaya pa 10 pokapoka nimapanga zakuti pa 8 pokapoka nimapanga chakuti pa chaka pokapoka sumuna masulidwe chifukwa choti zenaya amachinjiriza kuti iniyo musapeze chipulumutso chanu. Koma okondedwa Yesu Kristu alibe sankho ndi wamphamvu ndi wokwanira ndi woposa mphamvu zimene fo iye akunena kuti kumwamba ndi dziko lapansi mphamvu zonse zapasidwa kwa ine. Ndi chifukwa chake okondedwa tikufunika kudziwa nawo chinsinsi chogonjesera anthu amenewa chagona apapa ndi ziwanda zimene zimapezera advantage chifukwa cha umbuli wanu. Kazi kumveka zimenezi chifukwa chanu cha umbuli wanu. Ndelero Mulungu akufuna titsegule maso kuti titani anthufe tione. Ameni mpingo motani timve ichi. Mwandiona ine ndabwera ku nyumba kuno zikumveka eti mwandiona nkhope yanga Twaibu uja ndani ndi ine ndiye tigone usiku ine ndapita pakati pa usiku mumva kuti kakala kwabwera wanda wakuba musunzumira pa window mundiona kuti anda Twaibu mukuwa wakuba Twaibu afuna kutibera. Kodi zikumveka zimenezi ndithawa mwandimva eti mukakala cha mafiri pabwera soja wakuba wina musunzumira simumuziwa mungokuwa kuti wakubayo ndili ndifunso kuthawa kwawirife tifanana. Amene mwanditchula zinane ikamakwana 6 koloko ndili kusidya kwa makanjira koma musana ntchule 7 koloko abwera timamva mmakuwa kunabwera akubayo chifukwa simuna mzita. Chinsinsi cha umboni uwu cha phunziro ili ndi chakuti mayina ndiko atchulawa muzasunga kuti pamene mukupemphera muzatchula mayinawo muzatchula zina. Ameni mpingo. Ndiye ndatchula Zenaya ndatchula sondani pano Mika God. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye kuti pamene mukupemphera
ndi mavuto angonagona amene mwalephera kumasuka nawo kwa nthawi oletsa ndi zenaya. Ndiye muzimuuza mukagwada pansipo kuti iwe zenaya, inde kwathu munthu sadakwatiwepo, koma ine zenaya choka, ine langa wiki ya mawa ndikulowa. Kodi zikumveka zimene? Tili mozi kodi? Ndikudziwa kuti nthenda iyi chaka ndi chaka mwana uyu amakomoka. Umasunga zimene zindinda ndiwe ndamene kukanikisa mwana ikuta kuma iwe zenaya ndakudziwa iwe dzina lako ndiwe zenaya oletsa kumasuka athawa koma kungoli chiwanda muzina la Yesu choka chiwanda ndani chiwanda chake ndani sanatiziwe amangozungulira kuseri kwa nyumba mama mwawo nataniso abweranso. Kodi zikumveka zimenezi? So ameneyu ndi number 3. Number 2 ndiye tibwere pa number 3. Amen mpingo. Amen. Mkulu ameneyi wachitatuyi dzina lake ndi Babula. Kodi zikumveka izi? Zikumveka izi? So mungakhale mulendo kwa ine ndikukumbutseni chifukwa mungayiwale audio yoyamba. Kazi kumveka zimenezo. Mungayiwale umboni wota oyamba uja ndiye ndikukumbutseni. Ndidakufotokozerani kuti ndikhale 33 degree ndikhale sultani pali zimene umayenera kuziloweza ndikuzita. Ndiye ndafotokoza za mikanda ya zipembezo zitatu. Mukukumbukira nthawi imeneyi. Ndiye ndati mikandayi imayimira mayina aziwanda ena mwa mayina ndikuatchulawa ndikuachosa kucha. Kodi zikumveka zimenezi? Kotera kuti Babulai ndi mkanda nambala 9 pa kolona wa Katolika. Kodi zikumveka zimenezi makusana? Amen mpingo. Amen mpingo. Amantani naye akatolika awo akagwira mkandawo ndikufuna kugwira ntchito ndi Babula namba 9. Amachita naye bwa ntchito ya Babula ameneyi amasokoneza chiyanjano cha anthu. Kodi zikumveka zimenezi? Kodi tili limodzi? Lerolo atsikana abwerera mmakomo. Mabanja anatha. Ndi ndani mkulu wake? Babula. Ntchito yake ndi kupasula cha mabanja. Ziyanjano kuswa. Pamene mukumvana hane iya mabweresa ponchere kapena sabula pakatipo. Uhane uja ute. Amene ndi amene amataya mahane mmakomo mwathu. Ntchito yake ndi kuchosa cha malavu mkomo mwanthu. Mukhale chidani iyeyi ndi wachabe kwambiri chifukwa ntchito yake ndi kuthesa cha chiyanjano. Kodi zikumveka zimenezi? Koma chiyanjanocho chimatha cha usiku. Amayenda Babula waya chama 4 chama 6 8 koloko wafika kunyumba. Mukugona iye wakhala poteropo. Zikumveka zimenezi? Muvi wake opita usiku taupeza pa Masalimo 91 uli mmanja. Ndi amasankha opheka ndi uti amene anabadwa ndi ziwanda za kwawo zokwiya nsanga ndi mamunayi. Ndiye pano ndichita ndi amene basi amabwera ndi muvi wake basi wabaya akugwiriziza kuusiya pati pomwepo osachoka basi chitulo kodi zikumveka zimene? Basi nthawi yomweyo akukubweresera kanema. Madamu aja basi waya akuyenda pansewu basi ayima ndi mnyamata wa njinga akupasana nambala malototu basi wachokapo mmene ngotitula chama 11 koloko. Koma maya ucheni koma mukenda bwinobwino ndaenda tawi yanji usiku tabwerera limuzi ndaendaso usiku 11 koloko ndisunguyenda bwino. Basi kucha manga tizatha akamapita kumini ati akakhaleko wathesa pamenepo wabaya pamenepo waika poison. Akamamwera madzulo statement zatani zasintha. Ngati sasintha chimene angopanga nchoti mtsikana uchayi ndikampanga hayi amapanga mahayi kawiri. Kuli bwino ndingofusira Kodi zikumveka zimene? Basi nthawi imene ndi Babula ntchito yake ndi kuthesa cha chiyanjano. Kodi zikumveka zimenezi? Makosana mukuganiza kuti Babula timusiye choncho osampitisa kwa Mulungu tizikhala chonchi maudani chonchi umbeta chonchi anthu tinali kale m'mabanja ndi zabwino ngati anthu kusokonezeka zochita
zinthu sizikuyenda ku dziko lapansi chifukwa akalonga awa akugwira ntchito yosokoneza kwambiri ku dziko lapansi. Ameni mpingo. Choncho ziwanda zimenezi ndi zachabe kwambiri. Tatenti titaona ni malemba kuchoka m'buku la Machitidwe chapter number 4 muziwerenga 1, 2 mpaka 3. Amasokoneza chiyanjano. Verse number 1. Koma amene anali kukhala ndi anthu ansembe ndi mdindo wa kukachisi ndi asaduki anazako. Verse number 2. Ovutika mtima chifukwa anaphunzitsa anthuwo nalalikira mwa Yesu kuuka kwa akufa. Verse number 3. Ndipo anawathira manja nawayika mndende kufikira mmawa pakuti pamadzulo pamenepo. Ameni. Kodi zikumveka izi? Anyamatawa anali mchiyanjano chonyemerana mkate wa Mulungu. Kazi kumveka izi? Babula madzulo wakalowa mwa Saduki. Waya kupita kumene kunali chiyanjano. Kodi zikumveka zimenezi? Kusunzumira akumva kuti mkati mwa anthu akuyanjana. Kodi mukundimva makosana ine? Amasunzumira Satana ndi kudziwa mmene banja lanu limayendera, mmene mumagwirizanirana ndi mmene mumagwirizana chibwenzi chanu ndi nzanu, kaya ndi kuntchito, kaya ndi abale anu, kaya ndi ndani, kaya pamudzi. Waphwanya ziyanjano ameneyi lelolo ena kumuzi sapita ndi abale yawo salankhulana ndi aphawo enieni ang'ono awo enieni anadana salankhulana koma anayamwa bere limodzi. Ntchito ya Babula ndi kuswa ziyanjano. Amayamba wasunzumira ndi anasunzumira nkuona kuti kukatenga Saduki m'manyumba alitiyeni tikasokoneze chiyanjano. Anyamata akuyanjana akunyema mkate kuphunzitsana mawu a Mulungu. Bible likuti mpa usiku pamenepo anatulukira. Usiku ndi woopsa ndi akwagwira mpaka kukatsekera ndende kusokoneza chiyanjano chimene Mulungu anachiyika kuti chikhalepo. Wokondedwa, tentidziwe kuti mzimu wa Babula wakhala ukuswa chiyanjano. Ngati simukugwirizana ndi anzanu mudziwe kuti mukufunika deliverance. Kodi zikumveka zimenezo? Mukufunika mamasuliro chifukwa kuti Babula ali pa inu. Ngati nthawi zonse umaona nzako osafunika, uyuyu ndi wachabe kwambiri Babula. Kodi zikumveka zimenezo? Amalowesa mzimu onyada pakati pa anthu mukamacheza. Ndicho linga choti aswe chiyanjano. Weka kumazimva kuti koma ineyo upamwamba kumauona. Koma munthu ulibe china chilichonse koma akakuvala Babula kungosiona uchani iweyo upamwamba ukakhala ndi anzako kumaziona kuti ineyo ndi wapamwamba kwa basi ndili pano. Munthu asandigunde. Kukanika kukhala pamodzi kunyema mkate ndi anzako. Uzangoziwa kuti munthune Babula wandilowa. Tili nawo azibambo adatikonda tili pa chibwenzi. Kodi zikumveka? Kapena adatikonda chibwenzi chikungoyamba kumene. Analowedwa ndi Babula. Lero amamva nafe nyasi. Kazi kumveka zimene. Amamva nafe nyasi. Ndi Babula amayipisa munthu. Koma ndi akubowa. Munthu sakuoneka bwino. Ntchito yake ndi kuswa ziyanjano. Ameni mpingo. Ameni mpingo. Ambuye akudaliseni zimisanikayi katunduyi. Tiyambire wani zingatalike kwambiri. Tathokoza kwambiri. Tipitiriza kupasirani zambiri maumboni amenewa. Chotero tiyeni akhristu pamene tikumva zinthu zimenezi tikhale anthu ochita zimene tikumvazi. Chotero tikupita pati 2 ya zimene tikumvera pano. Khalani pompo, Mulungu akudaliseni. Tithokoza omvera nonse pamene tinasiyira tifuna tiyambirenso kuti timve kunena kuti kodi usiku umenewu tingachite nawo motani. Osayiwala muli ndine wanu evangelist John Chibanda. Timvesereni mwachidwi kuti m'bale Twaibu atifotokozera bwanji zinthu 4 zimene zasala kuti afotokoze. Zikomo kwambiri. Ameni mpingo. Amen. Kumbukirani kuti muphunziro loyamba
timalongosola za babula ndipo timanena kuti ameneyi tikumtenga pa kolona wa katolika pa mkanda nambala 9 ndipo akamugwira kolona ameneyu ndi kugwira mkanda umene wotchedwa babula ndiye kuti akutemberera, akupereka, kuphwanya, akuwononga ngati simunagwirizane pena pake, ngakhale mutakhala kuti muli zinthu zabwino. Akagwira pamenepa ndiye kuti amakhala kuti akukuphwanyirani pa zimene inuyo mumakhala nazo mchiyanjano, chifukwa babula ntchito yake ndi kuphwanya ziyanjano. Ameni mpingo. Tinawerenga malemba mene timachoka kwa babula. Ndimafuna kuti Ambuye atithandize kuti ngati nkotheka tiwonjezere lemba pa babulayi, tipeze pa 2 Samuel chapter number 17 kuyambira verse number 3 mpaka na verse yake ya verse number 1 mpaka verse number 3. 2 Samuel chapter number 17 tione kuti kodi babulayi adataniso apa popherera mphongo kuti mzimu ntchito yake ndi kuphwanya ziyanjano pakati pa anthu. 2 Samuel 17 verse number 1. Ndipo Ahitofeli ananena ndi Abisalomu, ndiloleni ndisankhe tsopano anthu 12,000 ndipo ndidzanyamuka usiku omwe uno ndikulondola Davide. Kodi mukuzimva nkhani zimenezi? Ahitofeli nayenso ndi wansembe mu ufumu wa Davide, koma akutumikira ziwanda zikubwera. Ahitofeli anali munthu wanzeru kwambiri, anali phungu amene amathandiza zikakuvutani mumapita ndi amakuwuzani choti muchite. Akakupangira anali konzatati wabodza, konzatati okuwuzani mmene mungachitire kuti chinthu china chake chisokonekere. Ndiye nkhani yokhuza na Abisalomu ndi mwana wake. Anamuuza ena kuti kuti iwe udziwe kuti upalamule udani ndi abambo ako upite kwa Ahitofeli akakuuze zochita. Nchani chikuchitika pano? Akulowa babula mwa Ahitofeli. Ahitofeli akumpanga transfer babulayi kwa Abisalomu kuti akaphwanye chiyanjano chimene chinalipo pakati pa Davide ndi abambo ake. Kazikumveka zimenezi? Abisalomu ndi abambo ake. Kodi zikumveka zimenezi okondedwa? Koma akuchita nthawi ya Bible likutiuza kuti usiku utiwo omwe uno. Okondedwa, kulikonse kumene tili tiusamalire usiku, tisautenge ngati ndi wawamba. Zinthu zathu zimabalalika, koma zimabalalika usiku. Koma mumve ichi, mukamaziona zinthu zanu zikungosweka zimati zilumikizika zagwera panjira, mmati muyanjana zasokonekera. Amene amasokoneza chiyanjano dzina lake ndi babula. Kodi zikumveka zimenezi? Ameni. Ameni. Tisamusiye choncho ayi babulayi. Timpezereso lemba lina. Luka chapter 22 verse number 3. Mzimu udasausa kwambiri. Ndikuti bwanji lemba limenelo? Luka chapter 22 verse number 3. Verse number 3. Ndipo Satana analowa mwa Yudasi wonenedwa Isikarioti, amene anawalengedwa mmodzi wa 12. Verse number 4. Ndipo iye anachoka nalankhula ndi ansembe aakulu ndi akazembe mompereka iye kwa iwo. Ndiye tisachedwe chifukwa ntchito imene inagwirika usiku. Koma zikumveka zimenezi? Choncho okondedwa, akalonga awa osokoneza ziyanjano, panali mgwirizano pakati pa Yudasi pamodzi ndi anthu ake onse. Kodi zikumveka zimenezi? Koma Yudasi anata ije babula anapita ndikukantulusapo mmodzi. Ameni mpingo. Choncho tidziwe kuti tili ndi ziwanda zimene ntchito yake ndi kuphwanya ziyanjano. Ngati migwirizano yathu, ngati maubwenzi athu akungosweka wamba, mkulu wake ndi ameneyi. Ameni mpingo. Ndikunena pano anthu ambiri ali pa mavuto, anthu ambiri ali wokha, anthu ambiri akuyenda pa milandu mu mtima chifukwa chimene anali kuchiyembekezera chabwino chinasokonekera. Ubwenzi wawo unasokonekera. Chimene chaswesa chibwenzicho, chimene chaswesa chiyanjanocho
sakuchidziwa. Usiku uno Ambuye akuthandizeni mugwade pansi ndi kumuwuza Mulungu kuti Ambuye mundimasule ndi kuthamangisa Babuloni kuti ine ndibwezeresedwe chiyanjano chimene ndataya. Amene simulankhulana ndi ana anu ndi wachabe ameneyi amanchosa munthu mbanja. Alipo anthu makolo akuzunzika m'mamidzi, anangobwera Babuloni ndikungopenta chithunzi cholakwika kwa azimayi ako kapena kwa bambo ako kapena basi ana akudya bwino ntawuni koma makolo sawata. Kodi zikumveka zimenezi? Chinasweka chiyanjano chabwinobwino. Ameni mpingo. Ameni. Okondedwa ndimati tiye timuone ni sopano wa number 4. Ameni. Amene inso akuchokera pa mkanda wa Katolika namba 17. Zina lake ndi Zeres. Kodi tili limodzi pano? Tili limodzi okondedwa? Okondedwa, awawa ndi akalonga amene amagwira ntchito cha usiku. Chifukwa chake usiku pogona tisapemphere mongoyerekeza, chifukwa usiku ndi opsa. Ameni mpingo. Tamverani. Zeres, ntchito ya Zeres ndi kupereka zabwino kwa ana a Mulungu ndi cholinga chowakopa kuti achoke pamaso pa Mulungu. Khani yosausa, khani yovuta kwa basi. Makosana amenewa ndi amene amanyamula zinthu zabwino. Kodi mukundimva ine? Amanyamula zinthu zabwino. Chizindikiro namba 1 kuti iniyo mukufunika deliverance ndipo Zeres ali ndi number 1. Umalota utakwatiwa kapena kukwatira. Mamuna yo ulibe, mkazi yo ulibe, koma kumalota uli pa banja. Muzangoziwa kuti munthu une ndacheza ndi Zeres ndipo ameneyi pafupi wandikwatira ndinayi nyumba ndi wachabe, koma amabwera ndi zizindikiro. Kodi zikumveka zimenezi? Akulotesa ndikahandisamu kayendika nyamata kasikana ka beauty iwe nkumaona kumande kansikana kuoneka bwino kwambiri ka usiku ukwati kucha mama wa iweyo kugwada pansi Ambuye mkazi wake azakhale wokongola ngati ndamuona usiku, koma ukupempha nda Zeres. Kodi zikumveka zimenezi? Ukufunika deliverance, ukufunika mamasuliro. Ameni mpingo. Nkhani yovuta kwambiri. Amabwera kukuonesera zabwino, amapereka zabwino. Number 2, umalota uli ndi mwana ukubereka kamwana kachikhalire, koma chikhalire weyo unabereka kale mwana wako omaliza chili ndi 12 years, koma lero ndikumalota ukubereka socha mukuti mwanayo mukuntenga ku wantchito ya mulipe musekerera osakhumudwa kupempha mama kukacha kuti Ambuye ine zaka 21 mwana wina uje chiberekere panopa wina uja 19 years omaliza uyuyu mukundipasa lero usi akucho ndi uti. Ameni. Okondedwa, Zeres amabwera ndi maloto koma abwino okhaokha. Kazikumveka zimenezo? Amabwera ndi maloto koma abwino okhaokha. Mukazayamba kulota zinthu zabwino muzangoziwa kuti ataki yandipeza ya Zeres. Ameni mpingo. Ameni mpingo. Kuopsya ndi uku. Amakuonesa ni zabwino koma amakhala akuthamangisa zabwino. Amafuna inuyo muzimva feel at home kuti mawalanga ndila bwino nkumakalamba kukalambira chiyembekezo kuti mawa likhala bwino, nkumapezeka kuti mpaka wabwerako kujoniko opanda olonjinga koma ukumaona zabwino. Kodi zikumveka zimene? Zeres amaonesa zinthu zabwino. Number 3, ntchito za Zeres. Mumalota mukuuluka. Kodi zikumveka zimene? Kodi zikumveka izi? Umapezeka kuti pantunda ukulota kuti ukuluka uli mmalere basi ukuluka tauli uja ulento paka kulimbi ukuluka amakwe iwe sungadabwe ukuluka kuchoka kuno kunyamba mpaka ukafika kulimbi uli ndicha. Zeres
ameneyo ndi zeres zimangoziko munthune ndili pacha pamasauso. Anthu ambiri akuzunzika, ambiri akuvutika. Kodi sikumveka zimenezi? Now maloto ngati amenewa amakupangisa kuti munthu uyambe kumakhala pamodzimodzi, ndipo ambiri amene amalota akuuluka sagonjetsa. Kodi sikumveka zimenezi? Umakhala pacha pamodzimodzi, ungodziwa kuti ndagwidwa ndi mzimu wa pamodzimodzi. Satana angofuna zindinamiza kuti ndipeza zabwino. Kodi sikumveka zimenezi? Mukazamba kulota zimenezi muzangodziwa kuti zeres ndamba kucheza naye. Kodi chimachitika ndi chani uko ndiko? Mu ufumu wa Satana ziwanda zimenezi ndi zimene timacheza nazo, ndi kumazituma zizikasokoneza, zizibweresa umphawi, madolo tizioneka tokha ku dziko lapansi. Kodi sikumveka zimenezi? Kupondereza anthu a mitundu, kwapondereza anthu kuti asapeze zabwino. Zeresi ndi mzimu umene nthawi zonse umaonesa zinthu zabwino, koma iweyo usali mu zinthu zabwino. Koma ndimveseseni makosana, zeresi salekezera pomwepa, amapereka di zabwino zogwirika, koma zochoka kwa Satana. Kodi sikumveka zimenezi? Ubwenzi kuyamba lero, pomafika mawa wakagula foni ya 250 kupereka, koma chibwenzi chayamba zulu. Kodi sikumveka zimene? Koma ndapeza chimamuna chobeba, utakwatiwana ndi zeres zopanda mtunda olo pang'ono. Tiyeni ziyang'aneni mkatikati mwachewa mukapeza ndi zabwino, koma nthawi yomweyo zimakhala zikukuchotsa pa choonadi cha Mulungu. Muona kuti mzimu wanu sulinso connected ndi Mulungu. Samalani ndi zinthu zabwino. Ndi mzimu uwu umene waononga ana amene amaphunzira msukulu za bodi. Ndi zeres. Chifukwa amapita ndi kukalowesa ka system kobwerekana zovala, kuti azipanga transferring of the evil spirit through zovala. Kodi sikumveka zimenezi? Amene tili ndi ana amene amagona konko ku sukulu za ngona konko. Tisamalire, tauze ana kuti kumene mumagona konkoko kuli zeres amabwera ndi zabwino, amayamba kupereka ubwenzi, friendship. Kodi sikumveka zimenezi? Kwawo kwanzakoyo ziwanda za umphawi zidakhala kale. Kodi sikumveka? Za khunyu zidakhala kale kwawoko, za ufiti zidakhala kale kwawoko. Sono za kalamba zikufuna kusamuka zibwere ku mtundu wako, zidusaku ndi zimabweresa ngati kamgwirizano. Basi kenako ana amayamba kumabwerekana zovala. Okondedwa, ndikhulupirireni, ana athu akamabwera kuchoka ku sukulu amapezeka kuti asinthilatu chikhalidwe chakhala cha mtundu wina, sikanthu kenayo zeres. Kusukuluko amafika po jaira ana kumeneko, kufika po masinthana nzofunda zomwe. Lero ufunda blanket lako akuti nzinzache, akuti ndi friend wache kwambiri amene yoyo amagwirizana naye kwa basi. Kodi sikumveka zimenezi? Mpaka umabwerekana makabulu ankati khani yosausa. Chikuchitika pano ndiye kuti zeres amakhala akupanga interchange maspirit afuko lina kupita kufuko lina. Lero tikumaona kuti ndi ana follow, koma muli ndi mitundu follow ya anthu nyumba, si mtundu umodzi. Chifukwa cha zeres antenga kuti kusukulu chikhalidwe cha anthu akumpoto mukachiona chikuonekera chachabe chakumeneko chakudera lina lake ukukoko kuseli uku, chikukaonekera kwa munthu wakumulanje. Naye ziwanda zakumeneko zakumulanje zakwa matipwiri zazungulira zapita kuseli kuchenga utuwa uku, zikuzunzana. Iwe nkumaona kuti achewa sitikhala chonchi, ayawo sitikhala atumbuka sitikhala chonchi. Chachafuta ndi chani? Anthu opemphera sitikhala chonchi. Akusonya akupita mkolidomo akwasonya amayi ache. Zoti chikhalire zimenezo sanatanipo sanapangepo. Wazitenga kuti zeres kubwerekana zovala.
nkhani yosausa tachenjeza natu ana akupenga misala chifukwa cha zeresi kubwerekana cha zovala. Kodi sikumveka zimenezi? Tentisamale ngati unawonjezera katundu chabwinobwino kagule jumbo kusiyana nkubwereka chikwama chifukwa china zeresi amazipanikiza muti mmenemo muzina la mphevu waya paka kukata kukafika pakhomo patunda ukondedwa mungoona kuti nyumbamo mwana chamba pa wachikonda kwambiri chamba kulephera kumuzuzula wachikonda kwa basi chamba mowa pati mowa pamenepo. Kodi kwanu alipo adasutapo mowa? Alipo adamwapo? Palibe. Koma uyu wayamba bwanji kumwa zeresi anasinthana kumeneku nsapato uvaleko kangaka lero. Kodi sikumveka zimenezi? Okondedwa tiyena natu tapempherere komanso uthenga uwu taziwise kuti kuli ziwanda za usiku zimene zikusitita zikusokoneza koma zimabwera ndi zinthu zacha zabwino. Amen mpingo. Kodi sikumveka zimenezi okondedwa? Number 5, mumalota mukudya zabwino makamaka nyindiwo zokoma kwambiri zimene mazikonda kwambiri. Kodi sikumveka zimenezi? Amayinda bambo tikaziona zinthu zimenezi zimakhala ni masaidi zikafika pamene pa chakudyachi ziwanda zimene zotchedwa zeresi zimabwera ndi nsima, zimabwera ndi mpunga, zimabwera ndi masupageti, zakudya zapamwamba, mabisiketi, mayogati amatha kubwera nawo usiku kudzagawa cha nyumba chipinda ndi chipinda. Uko botolo 1 lita ya yogati 1 lita kukusirani zipinda. Kodi sikumveka zimenezi? Pakati pa usiku mungomva mwana akunyambirira lilime mpaka pamene pa akuyambira amuonesa kombeza akundiesa kombeza. Ndizachabe zimenezi. Tikaona zimenezi tipange bwanji? Tiyimirira na Mulungu ndikuita na Yesu chifukwa ndi wamphamvu kuposa aliyense. Amen mpingo. Choncho usiku tisauderere ndi woopsa kwambiri. Kuchokera kungodya zinayi za dziko lapansi Satana ndiyerekezi amazipanga lilizi zimenezi. Ndi zimene Davide pa Masalimo 91 verse 1 mpaka 5 akuti umene ndi muvi wopita cha usiku wavulaza anthu ambiri muvi umenewu ndipo zipaso zake zimaonekera masana sopano. Amen mpingo. Amen. Kodi sikumveka zimenezi? Tenti mpeze wa number 5 zikoma kwambiri. Amen. Amen. Wa number 5 dzina lache ndi Gustino amene ndantenganso pa kolona wa chikatolika ndi number 3. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Ameneyi ndi wosausaso nayi kwambiri amamenya nkhondo koma usiku. Nkhondo koma cha usiku ndiye chimene amapanga Gustino akamamenya nkhondo zimenezi. Chizindikiro number 1 kuti Gustino akundivuta ndi tulo sugona. Kazi kumveka zimenezi? Sugona. Ameneyi waika anthu pa diripi ya valium kumamwa cha kuti ata agoni. Zina lake ndinda Gustino. Ndi wachabe tulo timata. Mukadzaona kuti mukupita pa bedi mukuchita struggle kutembenukira uku kutembenukira kwinaku kutembenukira uku mwadya muli ndikalikonse chiyembekezo cha mawa muli nacho chilichonse anzandigayira ufa nditapira nzanga ndili nawo koma osatanibe osagona chafuta nchani. Okondedwa mpingo wa Mulungu tentidzuke kuli nkhondo usiku. Davide akuti pakati pa usiku pali mivi imene imadusa kusokoneza ana a Mulungu. Kodi sikumveka zimene zokondedwa? Amen mpingo. Amen mpingo. Gustino ndi wachabe kwambiri amapanga zimene zingakhale kwa ana ang'ono a nyumba kwasowesacha mmene mwayambira kucheza nako kamwana kukatembenuzira kuti mwina kagona kuyika pa bedi kuti mwina kagona kukaonesa katuni osagona mwana usiku mpaka 11 mwana mmaso muli ngwe musansekerera gwirani pakosi pempherani Gustino out. Kodi sikumveka zimenezi? Thamangisirani kunja osangomuyang'ana. Kodi sikumveka izi? Amasausa mtendere mwana osagona cha tulo usapezeka. Kodi tili mozi zimenezi? Okondedwa ndi ziwanda koma zimagwira ntchito.
ndipo ziwanda zimene zokondedwa zimasangalala kwambiri kuyambira chamma 11 mpaka na 4 am mpamene zimanyamuka kumapita. Ndipo tilibwera kuchoka ku skulu kapena ku ntchito kapena pa geni, amayi mukugona atu timafunsako kuti ujeni mbale mmapanga bwanji yachinja ujeni yaya mpunga usiku sunagone pa zifukwa zosakwanira. Tamvera anokondedwa, Agustino akalowa mwa abambo chizindikiro number 1 ndi kuusa moyo. Akakona akata 2-3 minutes 5 minutes amakhala kangana ndi maganizo antundu wina achilendo waika maganizo amene sakuyenda kutanimo kukhalamo iyayi, koma kuti anene manyazi yakusopota poyambira. Usasekere kuti ayasejeni Devi kama mapanga abambo andani azuseni kodi zikuveka zimenezi bwanji kodakulu haya palibe kuti yayi palipo tentipempere amene ndi ndani Agustino. Iwe mene wayambira muja bambo wa Devi ukusa moyo kuti ncha Mungu ayang'ana apempherereni kapena apempherereka mutu amene mpingo. Agustino amathawisa tulo ndi wachabe kwambiri. Number 2, chizindikiro chosonyeza kuti Agustino akundivuta, thupi limaphwanya nthawi imene mukungokwera kufika pa bedi pa nthawi yomwe muona miyendo wa mosemu thupi kuyamba kuphwanya kumwa panado kuona kuti sizikutanibe sizikuthandiza basi mpaka chamma 2 basi muona watopa yekha basi thupi lija ngati umanama kumuuza nzako kuti mathupi sinimapeza ngati umanama. Kodi zikumveka zimenezi okondedwa? Tikadzaona kuti thupi likungophwanya wamba popanda zifukwa zokwanira tisavutike ndi madoto langu tidira ndalama. Ndi Agustino akufunika kuti kupemphera. Ameni mpingo. Okondedwa, zimenezi ndi nkhondo za usiku, koma ndibwereze pano kufotokoza kunena kuti ziwanda izi zimakhala ndi mapulogalamu zikamapanga ntchito zawo kuti zikaononge ndi kusokoneza chimene chikufunika kuti chikhale bwino. Ameni mpingo. Kodi ndangati akuzunzika zimenezi? Tamverani okondedwa, mutu umayamba kuwawa koma usiku wokha. Kukamacha mama mutu wasiya. Matenda anji simungapitaso kuchipatala mukanena kuti mukudwala chifukwa zimangowawa cha usiku wokha. Ndi ziwanda zimenezi zimalowa chimene zimapanga Agustino ndi kupumira. Agustino samampanga munthu atake alipoteropa, ali ndi chizolowezi chomuyimira munthu pafupi apa ndendende mugundane mpaka mpweya ulowecha mpweya wake wa iye ulowe mthupi mwenda mwa iweyo. Mapeto ake umaliona kuti thupi likunyong'onya kapena mutu kupweteka koma za chilendo. Amene mitu imangopweteka wamba si BP si chani koma mutu umangowawa. Okondedwa, amenenu mukufunika chipatala cha Mulungu mapemphero. Mzimu Woyera kukhuzeni mwapaderadera, Yesu Khristu akukhuzeni mwapaderadera mpaka chipulumutso cha thupi lanu chichitike, chifukwa simungapembeze bwino uku ziwanda zikulowa somo mwinu kuti zithandiza ngati chilichonse. Okondedwa, Yesu koma ndi wamphamvu amene ndi okwanisa kuchosa zinthu ziti zimenezi. Tikhale serious pa Mulungu tichipeza chipulumutso. Tikulema chifukwa ntchito yake ndi kulemetsa opatulika awamwamba kwatopesa. Ndi ntchito ya Satana ndiyerekezi. Ameni mpingo. Ameni. Kodi zikumveka zimenezi? Ntchito yachitatu kapena yachinayi ya Agustino, mumamva kusafuna kulankhulidwa. Muzangoziwa kuti munthu une Agustino wandita. Kodi zikumveka zimenezi? Umamva kusafuna cha kulankhulidwa. Mukangoaona kuchoka huko waya basi kaya mulinga gali moto maki basi fapa angu hapo nyapa waya basi ule ndipo gona basi kangalala ndita yomwe pomwepo mwaswera banja baba uje muzangoziwa kuti uyu ndinda Agustino. Kodi zikumveka zimenezi?
nawe ukamuona nzako akubwerapo kuboweka naye osafuna kunta kulepera kuti amaya uji ndi chafuna licha palibe tango mwaniteyo sukufuna kuta kulankhulidwa. Limafika tsiku makosana loti kuchoka mama mpaka mazulu anzako khala naye nyumba imozi kumamumva kutopetsa akamakulankhula ukungofuna ukhale paja ena ndesabisa amachita kunena kuti ine lerolo ndikumva kukhala ndekha sindifuna kulankhula ninda basi muna werere wakalo wakucha kuchipinda wangokhala alija alipe koma basopo chifukwa iyeyi akamaka kupachika nyumba ali ndi nzache wa Agustino mundimve makosana apa palibe koma ndi mtchule amene zina lache amamutcha kuti asalamu ochosa cha mtendere amene amakuperekeza mpaka na kukazimangirira amayamba wani Agustino kukuchosa pakati panda panzako ukhale cha weka ndi amabwera nda asalamu kuuza kuti waliona dziko ndi 2 mita lachepa kwa basi iwe palibe mene ungakhale komanso ndi palibe amene amakukonda pamene ulipa iweyo choti chingakuthandiza ndikungochoka dziko liti limene nthawi yomweyo kuyamba kuyang'ana kuli chingwe ndi amachosa manthaso inu simandabwa munthu wozimangirira mumaganiza kuti amakhali panomo kutsipa mkwesa chamasewera mumaganiza kuti amangokhala basi ameneyi ndi nzache asalamu ndi amene wakhala kupachika anthu ambirimbiri ameni mpingo kotero kuti ziwanda zimenezi ntchito yake zimagwira chani okondedwa zimagwira ntchito usiku tilimozi kodi pamenepo ameni kodi tilimozi eti ameni choncho tamverani okondedwa chinthu cha namba 6 kapena kuti chiwanda namba 6 ndiye kuti tasala ndi mmodzi momwe mwati ameneyi dzina lake ndi malika mauti. Kodi zikumveka zimenezi? Ameneyi ntchito yake kunena zoona izizi ndi ziwanda za imfa zimene zimagwira ntchito usiku likulu lawo lili kuchipatala. Kasi kumveka zimenezi? Anakonda kukhazikika m'manyumba mmene muli matenda. Kasi kumveka zimenezi? Ndi chifukwa chake chiwerengero cha anthu ambiri amafa usiku. Mkulu wake ndi uti? Ndi amene. Kodi zikumveka zimenezi? Ameni mpingo. Ameni mpingo. Now, ngati muli ni matenda nyumba, kufa kulipo ndithu. Anthu titani ndithu? Tifa ndithu. Koma ndi udindo wathu kupemphera kuzuzula malika mauti pa matenda amene ali nyumba mwanu. Mudzaona kuti mama mpaka kwata kwacha, koma amene anali serious koma mama akwata mpaka kwacha. Chifukwa chani? Mwanthamangisa nda malika mauti. Chifukwa iyeyi amapezerera, amatengerapo advantage pakudwala kwa anthu, ndipo amakhala m'makumbi m'malo mmene muli odwala, ndi amakhazikika kuchipatala. Kodi zikumveka izi? Wabwinobwino anazuka bwino, anadya, anapanga chilichonse, koma amene anagona basi wagona chonse, alephera kuitana Twaibu, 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 basi Twaibu anga Twaibu, wapita pazifuka zosakwanira bwino. Kodi mukundimva makosana? Izi ziwanda izi zimagwira ntchito chani? Usiku. Tamverani, ntchito number 1, zimayika matenda olenga amene chipatala chimakuuza ni kuti munthu yalibe alibe matenda. Dzina lake ndi nda malika mauti. Kumene uli dokotala umayeza kulabuko, ukamuyeza munthu ndi kumpeza kuti alibe koma munthu yakudwala kusanza, akutsegula koma alibe zizindikiro zonse zoti akudwala iwe ukuziona, koma machini yako alibe, singagwira chifukwa ziwanda sizimalola referemomita. Kodi zikumveka zimene? Ziwanda sizimalola sizimavomera. Ukapeza matenda ngati amenewo, itana opemphera, chifukwa ni malika mauti. Matenda aziwanda. Kasi kumveka zimenezi? Iye ntchito yake ndi kuyika matenda matupi mwa anthu.
ndi wachabe salekezera pomwepo ayi, ndi mwini wake wa nthenda za zizizi ngati BP. Kazikumveka zimenezi? Ameni mpingo. Ntchito yake ndi imeneyi, kulenga mabipi osasiwika bwino patunda basi basi munthu wamwalira. Ndi ziwanda zachabe zimayenda cha usiku. Sono uwu ndi udindo wa ife m'manyumba mwathu, tikakhalanso ndi odwala tizidziwa kuti kuli chiwanda namba 6 kalonga, namba 6 malika mauti amayenda kuchosa mioyo ya anthu usiku. Kazikumveka zimenezi? Kapena kupasula usiku, kubweresa nthenda zosausa usiku. Ziwanda zake ndi chiti? Ndi chimenechi. Kazikumveka zimenezi? Ameni mpingo. Tiye timvane pa timalize ukondedwa ndi chiwanda namba 7. Amen. Ameneyi dzina lake ndi Kekeyasi. Kazikumveka zimenezi? Ntchito yake ndi Kekeyasi. Ameneyu Kekeyasiyu ntchito zimene amagwira zimadabwisa pang'ono, koma ntchito yake ya mkulu ameneyi ndi kubweresa mikangano. Mpofunika mundimvese chifukwa ntchito yake ikufanana pang'ono ndi uti oyamba uja. Kazikumveka kaya? Koma uyu ndi wapaderadera, amabweresa cha mikangano. Kekeyasi ndi wachabe kwambiri. Ameneyu ndiye mwini wake video ya usiku, amayika disk mutu mwa munthu. Kazikumveka zimenezi? Akatenga mnyamata uko ndi kumbweresa, ndi kumulowesa ncha mubongo mwako. Akatenga nkazako uko ndi kualumikizisa, ukukuonesa kuti amenewa amayenda cha amayenda ndi awa. Kazikumveka zimenezi? Ndi wachabe kwambiri. Nthawi zonse umboni wosonyeza kuti ineyo Kekeyasi ali mkati mwanda mwaine ndi nsanje yopanda umboni. Kazikumveka zimenezi? Nsanje yopanda cha umboni. Ulibe umboni uli wonse kuti kazako yali chibwezi komengo ndungunduba. Nthawi zonse kumango muona kuti ali kulochi. Kodi zikumveka zimenezi? Nthawi zonse kumango muona kuti pamene pande kuti sanagone ali kananji uyiwale data yosazimisa. Nthawi zonse kumango muona kuti ukucheza ndi ndani. Nde ukucheza ndi ndani. Mambo ndicheze ndi ndani munthu ndagona. Naona data sunata unali pa line kaya na iwala kaya mangoti ndi usiku nanzanu nata nagona. Ndiye uyu Kekeyasiyu amabwera kuti apapa akucheza ndauche. Pamene pachatu amikisuna mangocheza nawe yayi, amapanga nawo zakuti. So amakuuza zinthu zoti palibe. Kazikumveka zimenezi? Ndiye chifukwa cha chimenecho amakapita sopano kukabereka mkangano mmakomo mwathu. Okondedwa, anthu apweteka azikazawo kwa amenya kuopsya, kwa akhapa kuopsya pa zifuko zoti mkazi sadapange. Kodi zikumveka zimenezi? Anthu tapweteka chana athu omwe kwa amenya kwa basi. Na amene ukuonekela mo ane uli ndi chani basi? Uli ndi chibwezi basi. Mama, ine chitenga kuti uli nacho, ine ndikuti uli nacho. Diso patunda jo. Sima ine suta sudi. Sumu kama na nsima ya adiendi nda adienda amene Kekeyasi. Na amene atadie sima ine. Kodi zikumveka zimene zokondedwa? Ntchito yake iyeyi ndi kulenga cha mikangano pakati pathu. Amayi ndi abambo, ndimafuna kuti inu ndi ine lero timvane komanso kumvesesa bwinobwino ntchito za zinthu zimenezi. Chabwino okondedwa, tamverani. Chizindikiro choyamba ndi monga ndanena kuti amakuonesa ni kanema wa zinthu zoti palibe ngati cha zilipo. Ndi amakupasa ni nsanje yopanda nayo cha umboni. Kodi zikumveka zimene zokondedwa? Mukazachiona chimenechi chakugwira iweyo mzibambo, chakugwira iweyo mzimayi,
ungodziwa kuti munthu une ndikusowa cha mapemphero. Anthutu akuyenda ndi zimenezi, uniform yakutchalichi ili mthupi, ndikumapita nayo ncha mapemphero, ndikumayenda zinthu zonse nkumata, udikoni nkumata, uchechi eda nkumata, koma akuyenda ndinda kekeyasi. Sikumveka zimenezi? Kodi sikumveka zimenezi? Machechi eda akumalondola azimayi kudolika, kukasuzumira, aone kuti akawiruka ayenda bwanji, chifukwa kekeyasi anawuza kuti kumeneku kuli chaniso, kuli amuna. Kodi sikumveka zimenezi? Ndi ziwanda zachabe, chifukwa zimabweretsa cha mkangano. Makosana, ine ndimati inu ndi ine lero timvane komanso kutsimikizirana kuti tumwayi ulipo pamaso pa Yesu Khristu, umene tikapita kwa Ambuye ndikupemphera tikoza kuzimisa miviti imeneyi. Ndangati ku dziko lapansi amene mwaswa ziyanjano, amene mwalephera kupeza zabwino, amene mukutetezedwa ndi ziwanda, amene mwalandira zabwino kuchoka ku ziwanda. Okondedwa, nda ambiri tonsefe kuthekera tili nako komasuka ku zinthu zimenezi, chifukwa Yesu ntchito yake ndi kupulumutsa anthu amene agwidwa ndi mphamvu za mizimu yoyipa. Kote kuti ziperekeni ngati chimodzi mwa zizindikiro zimene ndafotokozazi zimachitika ndi inu. Musachilekerere chinthucho, chikuchokera ku mdima, mukufunika kupempha chithandizo kwa Mulungu kuti akumasuleni. Ameni mpingo. Amen. Ambuye akudaliseni chifukwa cha kumvesera. Amen. Amen. Ayi zikomo kwambiri makosana nonse chifukwa cha kukhala pamene pokumvesera mwachidwi. Mawanso tipitiriza ndithu kupasirani maumboni osiyanasiyana. Ambuye akudaliseni. Zikomo.